Nilip lakha 25 keparlo Dhoniram Tokbi, Billy Teron, Joysing Lekthe lapen Jen Rongpi arong arat atum hithi kedam tovar kacheleng kesung. Nilip lakha 25 keparlo Tarapung pen Korkanti, Samelangso pen Duarbagori Dolamara kacheleng atovar kesung. Longkiri abirta pen neli Samia Biri Kropi, non birta angton pen arjupon iktha. Gaonbura Dhoniram Tokbi, Billy Teron, Joysing Lekthe lapen Jen Rongpi arong arat atum Tarapung pen Dolamara ahithi kedun erui kecho kejunji aphan, hithi jinit kachojordam kechoji aphan, kachonamdamji aphan kedam kevang kesung. Sorkar ko-an-e chelardet ta Tarapung arat ke nonputa chelardun thekthe. Tarapung polling center longni do. Longni along ta election apor ke hadak kedo arat atum kedam kevang kesung pen nangpajokji bon pusi pahaidun-et titilo. Sitame nonputa nangrap abang ave puta pherangke athengno nangchethandun. Lapen nelitum kedo ke inglong tartar. Seta chelang athai ave. Keso le cheponji ta ja-e pensi nonputa chepon nangbom. Lapen nelitum akesung ke arleng kethe atum ta chinilo. Nelitum kesung alamthe ke sitame nangrap abang ave. Lapen Tarapung arat atum ke angsong kangjar avo along le chethapdunji ta chethapdun thekthe. Arleng kethe atum ke arum pen krimkong telong pen vang-i muve sitame angsong pen vangthek, nangsunthek sita nelitum Tarapung arat ke keng pen loksi kedam ningkreng barlata puta nangchethandun. Lapen non kilik aphrang jongsi thangnat angthek theklongle pute cherapdun thekthedetpo puta rat atum nangchethandun. Tarapung pen Ningme Timung, Inglongkiri abirta. Na iklo nangli dam ke? Hathoi hithi. Pilo kecho kejun pini hopta aphan chonam nangpo pulo ma? Nangpo pulo. Tangte akehai. Nangtum ningkreng barla etame laso tovar tong nangtum chelalum. Sorkar pen non pini arni ta thangnat ta kerap longlelang ma? Longle. Lang. Ningkreng barla kedam nangtum akesung keduk ke kosonlo? Keduk aso le duk biklo. Ta thepai thereng ta lasi dam aralo. Tovar ave thang ave. Tovar le jang nang ta isi ba ave. Nelitum ke laso tovar le la le te dam. Ta dam. Te non nangli kevangji atum aphan ke non kevangji sorkar non kilik nangle aphrang. Kilik nangle kopilo matha ke? Di matha ke laso tovar alangtum aning ajinso pen nangpiji ma pusi cholangbomlo, tovar cholangbomlo. Tovar kedam kevang ta mi phone nangji, mi et nangji pulo. Gari motor kelongle pusi ta ke nang ke pura nangji ko jalo. Alang ma. Ta, ta, ta. Nangli non bang asor ne? Neli ke Doctor Pung asor jo. Arong ke? Dhoniram Tokbi asor. Dhoniram Tokbi asor. To, chorolo dei. Tarapung, Borpung lapen Langlokso kacheleng atovar kesung. Pherangke atum Samelangso pen dampet Tarapung Dolamara an palilo sitame tovar mesen theklongle. Borpung Tarapung arat atum nangkachethandun ke ningkreng barlata habit ajo pinak amat ar-e arve kejang kanglit kangther pen loksi dam nanglo. Lasi nelitum keso kachepon ta sungpik anlo. Lasi Tarapung Borpung arat kedo ke ha phusar phisar pen anlo. Sitame majok asorkar ta nangrap abang ave. Athe nelitum kangchirnei kang-itnei ke tovar lapen hospital helo. Sitame nelitum kangchir ke Karbi Anglong arleng kethe atum nangchinine. Sita nelitum rat atum ke kangchir chichinisi election apor lote mathadunlo. Sitame mathadunnak, lasi non kevangji kilik ke ning oi suri le dota mathadun thekthe. Kilik aphrang thangnat angthek theklongle le pute puta pherangke athengno nangchethandun. Tarapung pen Ningme Timung, Inglongkiri abirta. Ibang ke? Borpung abang pe. Lasi hadak puta tovar hini masi pu Dolamara pen sirpet pulo. Puta ela puta thaklo yo. Kedam abang hapon asungpik anlo ma tovar? Tuan ta lason lo hijat lo. Kalang ma. Arleng si pi pen nang oi pen na he. Lasi pu pen si ni mi to ji kuma pu pen nanglo puta. Ela puta thak. Nangli nap pen lo asor lo? Ni ya Samelangso, ini, Babu Lingki rong pen. Ta, ta, ta. Chorolo dei.